Pisau. Biar sajo. Perhatian. Awak baraja pokok batang padi. Jenis batang padi nan layak untuak dipakai, buahnyo yang kiro-kiro merdeka. Lah, kalau merdeka ndak main doh. Mudo, Pak? Nan mudo, Mek. Ah, yang tuo. Mudo, nan mudo, nan mudo, nan kuah. Lah. Batangnyo nan rancak, caliak nan gadang bana indak, ketek bana indak. Manangah. Ni nampak tu, tu. Dak, ko kan. Biaso tu, Mak. Mano tu? Tapi duko tang ka mak tu buahnyo ni. Ha, kuah. Kuah lah. Ha, tu kan rancak kuniang tu, ha. Ha, mandeko. Ko buahnyo kan masak tu. Ha, diambiak sajangka labiah lu sarap panciuang. Ha. Lah. Buahnyo kan rancak kuniang tu. Tu duo. Ha, kemudian ado lo rueh di bawah tu, di bawah tu lo. Gadangnyo sakiro-kiro bariko, caro mamotong panciuang tu lu, ko agiah ka mak ko yo, ka mak ko yo. Lah. Ah, tu dipapek. Dipapek mode tu. Dipapek. Dipapek tahu? Didatarkan. Ah. Dibasa Indonesia, yo. Dipepat, dipepat. Lah, di language. Lah, sudah tu. Diambiak nan ketek, kiro-kiro sakitu, gunonyo untuak maantak-antak, di dalamnyo ado anu maambek-ambek tu manghalang. Basa campur-campur. Ah, lah. Lah. Kini kan panjangnyo tadi, panjangnyo kan talalu panjang. Diambiak sapanjang sakitu. Sampai ma jadi potong satu. Potong liak. Baru dipecah. Caro mamacahnyo, lah. Satu, lah. Dua. Ha, tu, itu sajo dibagi-bagi pacahnyo. Ndak buliah tambah lai, kalau tambah talalu anunyo. Baru dibiko-bikoan. Itu ndak ditekan doh, Pak? Hah? Ndak. Ha, tu dibiko lu saketek, ditekan mari saketek. Lah. Talam mari, talam mari supayo nyo balah, balahnyo, balah-balahnyo. Ha, baru di ambui. Cek je ko. Tu cek. Caro nan paliang sulik manunyo lai. Mangupas. Biji nyo, Pui. Ha, tu lah. Diraso-rasoan tu. Lah. Ha, sampai tu patah. Sampai tu nan ka dalam gitu, ha. Ha, tu kan rancak. Ha, lunak-lunak bana raso-rasoan. Ha, saba, ayo, ayo, stek. Satu, dua, tiga. Lah, sudah tu siap ditiup. Dihembus. Lah jinaknyo mode tu, baru di batang kalapa lai. Persoalan, kalau dak ria mode tadi, dak ka bisa doh. Diambiak batang padi ko. Rueh partamo tadi kan iko. Ma rueh partamonyo? Ah, ko rueh partamo. Dak layak doh. Apo, supayo gadang diambiak se nan nomor duo dari nomor tigo, satu, duo, tigo. Bisa. Ndak bisa, tambah ka bawah, tambah ndak bisa. Pokoknyo yang nomor duo gadangnyo sagadang iko. Lah. Warna kuniang lepek. Warna agak kuniang. Patang tu bangko ijau, patang padinyo dek karano mudo. Padinyo mudo bantuak di bawah tadi, patang mudo basabok. Lah, kalau tahu sacaro teori kan batarang tu, silakan buek sendiri-sendiri, cari batang padi. Nah, baru buko kaduo malilikan daun karambia. Ah, hitam. Beginilah cara maniup pupuik padi dengan baik. Nah, itu cara Albert dan ini cara saya.